Kamera yuk. Tadi. Halo guys. Subscribe terus guys. Dan like, komen terus. Jangan lupa subscribe channel TV. Oke. Ngang. Ih, pagawean si Bunta lang daw po ay nginjejer, beng, nginjejer. Jom. Aduh siya. Nah, si siang bray. Kemarin siya mari kopi ini asin kay. Aing mah ditah kumaha doang, tah mau mikin kan kasia. Percaya aing. Kopi aing tadi gawean aku siya. Abis itu nyawa dia nama pugus ya. Sahanya. No, gawean kopi aing. Si Ejam apa emak? Mama tuh mungkin kolotnya gawean anak. Nah, ya mah. Si Ejam nih mah emang percaya si Ejam. Kan poe gerabe. Jam. Telepon suka dong. Naon sia tah? Jam. Selama gimana tuh? Henteu teh mah nggih, nang sadangan mak. Kepos ya. Ih, sia mah teh hang nyaho lah. Atau ke baik ke bejaan nang mah. Mama eueuh kang ngala tutut di sawah. Mana wah? Jam. Jemput ya ke mana? Nanya ka aing teh nyaho ulin meureun. Sia nanya doang ya. Macam-macam ae. Bego. Awas. Ngicep naon sia nyaho bae kanu bule mah. Orang bayar di bohai. Oh. Aduh sia. Naon sih? Lain di lapangan Ya ada pada main emprak. Menenangkan mah ke sawah. Naon ning kan mah ka sawah. Nah, kan dia ngomong Di sia. embung ae keur main. Aing di jalan ya. Saya amat itu tagun. Embung ku sia teh ang geurip. Betul ya? Embung. Letang pa dito. Bangsat kau. Sia kang bangsat. Sia. Pak. Angel Karamo. Mak, panggil manok. Entah. Entok. Terus aja, Mak. Bah, ngomong makan panas tangan, Mak. Panas amat sih. Iya lagi makan baik. Emak yang madak. Teh anak kepala rese. Apa kamu londokan? Pak. Oi. Mana ya? Pak. Guru anak pebagon. Alamatan coba, Bu. Pak, ini guru anak pebagon alamatan coba, Bu. Dek nang sisian yang mah bae. Mak, antar duit kami, Mak. Yang nasi minta duit, indung mati bawa duit ke sawah mah. Tuh, Raben mau ngoceh, yang nyukur, lo bawa mau. Duit lagi di mah. Yang nan gitu sia. Tuh nyukur, bisa ngomong nyukur. Nyukur. Ih, tas sungut sia. Ayung. Tuh, om mau beri tongor na alabatan perpait. Sia mah hendak dicukur di kuku mah ge tetep bae, jore.
buntal. Atuh mah mending mah ka di kos dalam mah cukur mah. Ini teh sia ke jelema eta ge. Atuh mah tuh cek sage ini cukur mah kasep dari kos sarulkan. Mama kitu aja mana anta duit kitu dibere. Kalau ka di mana, Bapak? Kok enggak sih ayo mal di mah balik tuh. Ayo di imah duitna ge. Ayo. Mak, mau sos goreng kami, dicukur-cukur, sama goreng. Geus ya, ngomong bae. Oh, tapi cukur ya, ang ganteng kau sarung, kamu kan tuh. Kalau pak itu. Duitna heula. Beramat mak, nyaket duit nak. Capek mak, suruh pangan lah. Mak, Itu sia ngomong bae. Tah, kira lempang sia kan itu geran nyukur. ayo pernah kebal bayi, nyaket duit bengkel lah. Nyaket 10.000, ya 10 pak. Ayo ngomong aja lumayan. Ngomong bae sia. Gerak kan itu geran lempang. Ganteng mah, ganteng. Ganteng di mana, Bapak? Oh, bangsat. Tete Ajeng, ayam es. Naon? Naon bela, penting mas sugar. Oke. Ya tes nak. Oke, selanjutnya nuhun ya. Sami. Sejadah songkol. Sebentar. Nganis ya. Antos nyukur. Terusan nu beda. Mana be? Pantesan be. Kareng tos nyukur. Percuma saya mencukur ge goreng-goreng bae. Eta congor siapa di amat goblok. Bisa kan anda. Yang Ya enggak lah, molis ya. Oh, siap. Nah, habis ya. Ih, bisa naon. bangsat. Ayo. Dan. Si awas aku yang kamu aing sa kowe. Bangsat kau. Si buntal kamana, minta duit yang nyukur. Datang mah ya anak ganteng. Mak, keren ya, ngasih cukur mahal. Bang kalian do. Ih, tapi na cikaing mah dicukur guys sama bae sih mah jore. Pukul itu ngomong. Sih naon deui jana kaya iluan bae. Bayar hutang sewaktu ya.
Can aya duit tak? Mak, Masih sih? tadi mak ngambil ku es mak, ku es apa? Aduh sih hayang es men teh Nancy tadi rame amat. Ayo naon? Nang lu Oh si janda. Nancy janda Bayar hutang, lagi hutang. bayar mak. Can aya duit tak? Can aya duit tak? Bagong, buka hutang mak kalak itu ngablok duit. Aing dikeroyok. Bagong, aing teu Kalau boga jual gunung lah, kebayar kalak. aing geus teu boga duit ya kumaha hirup. Ada apa sih? Ada apa ini? Ada apa? Maaf. Lah ketinggalan